Rambu dari hati. Hijau tajam warna hatimu mengizinkanku untuk terus maju tanpa ragu. Dalam perjalanan panjang pengelanaan rasaku, engkau hentikan dengan warna pada pesonamu. Berlabuhlah sudah kapal ini dan bersandar pada labuhan kasih. Bersama-sama untuk meramu perbedaan, melawan candu kesepian. Melukis bias senja pada cahaya samar dari ufuk barat. Agar kita selalu dapat berhati-hati, selalu bersiaga pada pencuri hati. Serigala, pemburu mangsa, pemuas dahaga, bersama dengan jalanan terjal dan berkelikil. Naik, turun, licin, berhaluan, bergelombang, berkelok, jerumuskan langkah kaki, penuh dengan prahara dalam asmara. Yakinilah dengan kekuatan kita, dengan itu kan tetap bersama. Akar kehidupan, kaulah, hanya engkaulah yang akan mengerti arti dari suara ini. Benarkan itu, akar pada setiap kehidupan, berwarna-warni hiasi negeri, menopang tiap ambisi, keberagaman pada setiap kekayaan alam, tak terbatas dan berbatas, tak dapat dibandingkan, tak dapat untuk disetarakan, tak terbendung. Mengalirlah air mata, tiada henti dan makin menjadi-jadi, melihatmu merintih dan meneringis pada rasa sakit. Bersama dengan semilir angin pembawa debu, menanti putaran roda dari sang waktu, menuai benih yang tertanam, mengganti usang dengan yang baru. Kala senja, senja berdenting bersama petikan gitar pemuda lajang. Terdapat doa untuk penuhi hati, berdesir dan bergemericik pada dasar sumber rasa, menembus kalbu, menembus nurani. Raga mulai melemah, tak berdaya dalam peraduan, terbalut kusut, busana lusuh tutupi tulang belulang. Dagingnya telah lama hilang, masa muda berlanjut pada masa tua. Sisakan kenangan, wariskan banyak nasihat tentang kehidupan. Cepatnya putaran waktu mengilusi kita untuk dapat masuk ke dalamnya. Rasanya baru kemarin, rasakan manisnya bebuahan dari surga. Sampai kini harus menelan rasa pahit api neraka. Percayalah padaku, kepercayaan memang sulit untuk didapatkan. Itu hanya dapat dibangun dari pondasi awal setiap kejujuran. Sangat paham dan mengerti dengan semua itu. Mungkin saat ini belum ada tanda dari hal itu, namun aku percaya pada hatimu. Jangan pernah lagi bicara dengan pikiranmu. Itu hanyalah suatu kalkulasi. Cobalah untuk lebih dalam resapi. Bukan dengarkan kabar angin dari rencana alam, sebab
membuta masih dapat dikendalikan. Berimbang harusnya menjadi keutamaan, menuli sesaat diperlukan. Ketika sudah yakini kesimpulan akan setiap kebenaran, rasakan nilai itu kesejatian tiap suara. Bersyukur akan cinta. Bagiku, ini semua bukanlah satu-satunya cara untuk ungkapkan rasa. Ini juga bukan puncak dari setiap ujung kasih dan sayang dalam pendakian kisah asmara. Melibatkan dua insan memanglah pemahaman itu masih jauh adanya. Arti dan makna untuk meyakini sampai dapat tersadar dan tersentuh bahwasanya cinta ada dalam tiap kesehariannya, tiap nafasnya, tiap dahaga, setiap kali rasa itu ada di sekitar kita. Kita telah lupa, sibuk dalam pencarian akan setiap kehadiran, tiada syukur. Seluruhnya telah dikehendakinya. Untuk hari ini saja dalam suasana berbahagia, syukuri semua dan tak ada sesal untuk cinta. Tiang keluarga, batu demi batu, berada rapi, tersusun pada pundak besi, menua bersama usia dan rapuh pada tiap tangkainya. Sementara aku masih duduk di sini, amati, pelajari dan renungi, mencoba mencari arti dari semua ini. Inginku segera bangkit, segera berdiri dan berlari kembali. Bukanlah lumpuh pada tiap sisi, semakin lemah, semakin tertunduk, sisa-sisa dari pembuktian tanggung jawab. Hatiku memang tersentuh, namun kenapa kakiku tak sekalipun dapat bergerak? Aku mohon sedikit saja getarkan jempolnya. Sungguh aneh, masih tak ada jawaban dari para tiang-tiang keluarga, tiang yang harusnya kokoh demi semua titipan yang sebelumnya hanyalah doa demi amanah sang pemurah. Selamat malam. Dengarkanlah di sana, tak jauh, suara gelombang radio merambat di udara. Pada samudra, bintang surut pasang. Berhadapan pada bebatuan panas, meteor pembawa kehancuran. Indah dari kejauhan dan mengerikan dalam jangkauan. Bantuan telah datang, kunang-kunang cantik saling berikan cahayanya. Kini, rasakanlah sepanjang malam melayang-layang dalam keindahan. Saatnya aku untuk berikan pesan. Selamat malam. Selamat berdamai dengan keadaan, dengan masa yang akan datang, dengan masa yang telah hilang. Bukan pengganggu. Hadirnya dirimu saat ini bukan untuk merusak setiap kisah yang baru saja dimulai. Bukan untuk menghapus alinea pertama pada prolog kasih asmara.
tetap berharap padamu untuk setia menuntunku saat membuta, selimutiku saat membeku, lengkapi deritaku, lengkapi bahagia itu. Kini berikan kesempatan lagi, benahi penyalahgunaan arti untuk kita agar terus bersama menikmati keindahan rasa, menjalani kepedihan bersama. Aku tunggu sepanjang waktu dalam rinduku, berpihaklah padaku. Memang benar, berapapun banyaknya kehormatan, banyaknya sebuah kejujuran, tak akan pernah hilang. Mata uang seperti kata setiap orang, tapi apakah itu yang benar-benar sejati? Bukan peran dari judul panggung Sindratari. Dapat benarkan apakah itu cinta, persahabatan, kepercayaan, saling berkaitan, saling dapat dihormati dengan takaran yang seimbang? Apakah itu ada padamu, sedangkan waktu, kejadian, harapan tak akan kembali? Ajaibnya, masih izinkan untuk mengulang untuk sebuah perubahan. Dunia setan. Dunia telah berwarna penuh dengan noda, bernyawa seperti halnya hewan-hewan buas penghuni hutan belantara. Pendusta, kata pemain watak dan karakternya, menjadi raja, penguasa pada setiap kesempatan. Terisi amarah pada setiap amukan, pemberi virus kehancuran pada setiap keindahan kelopak bunga-bunga, berbintik pada tiap warna, tiap pembeda, lacurkan diri pada setiap harga, puaskan nafsu, sesalkan pikiran, berakhir pada tangis penderitaan yang menunggu untuk terpanggil. Materi adalah alasannya menjadi setan, menghilangkan kemanusiaan.